Nyob rau hnub no tuaj ntsib rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuj yog hnub tim 3 ntawm lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 lawm. Vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog cov saib txhua txhua tus yuav ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Mus ntsib niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau lub sij hawm caij nyoog no, kuj yog yuav tuaj mus tham txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim hais txog rau ntawm tus niam tsev los yog tus poj niam Hmoob uas nej pom nyob rau daim duab ntawm no nws qhov teeb meem uas yog nws tus txiv muaj tsis tau me nyuam rau nws ces nws kuj yog tau nyiag deev hluas nraug. Tus txiv tau ntes tau tus txiv muab tus hluas nraug nplua nyiaj tag, tus txiv tsis kam nrauj tus poj niam no thiab, ces tus poj niam no tau khiav mus rau tom neej tsa, tus txiv tau muab caum ntaus sab kawg nkaus li. Mas hais txog rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no kuj yog muab xa tuaj ntawm tus niam tsev los yog tus poj niam Hmoob no nws niam uas yog niam tais ntawd tau xa qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no tuaj rau kuv tham, txawm rau qhov ua ib qho kev kawm los yog kev paub rau ntawm cov txiv neej txhua leej txhua tus es yuav tsum tau txhob sib siab phem, txhob muaj tej poj niam tsim tsim txom thiab. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem uas tshwm sim zaum no raws li ntawm tus niam tsev los yog tus poj niam Hmoob no nws niam tau xa tuaj rau kuv tham mas kuj qhia paub hais tias nyob rau ntawm tus poj niam los yog tus niam tsev no nws tus txiv hu ua Vam, muaj hnub nyoog li ntawm 35 xyoos lawm. Ho tus niam tsev no lub npe hu ua Maiv Xis, muaj hnub nyoog li ntawm 29 xyoos. Mas qhov teeb meem ua rau tus niam tsev no raug nws tus txiv ntaus ntawd mas kuj qhia tias tus niam tsev no nws los mus yuav nws tus txiv ntawd tau thaj tsam li ntawm 5 lub xyoos no lawm. Ces tus txiv muaj tsis tau me nyuam rau tus niam tsev los yog tus poj niam no. Mas qhov uas paub tseeb hais tias tus txiv ntawd muaj tsis tau me nyuam rau tus niam tsev los yog tus poj niam no, mas nyob rau hauv lawv lub zos ntawd cov uas txheeb ze los yog tej neeg uas nyob rau hauv lub zos ntawd lawv yeej hais tias tus txiv ntawd twb yuav poj niam los yog twb nrauj ob tug poj niam lawm. Ces ob tug poj niam ntawd los yeej yog hais tias tus txiv no muaj tsis tau me nyuam rau nkawd thiab ces nkawd thiaj li nrauj los yog thiaj li cia li tawm hauv lub neej. Ib puas yam tsav yeej tsis coj tsis nqa li, yeej tso tseg tag rau tus txiv xwb. Ces nyob rau ntawm tus niam tsev no ces nws kuj hais tias nws los mus yuav ib zaug txiv lawm thiab, tiam sis tsis muaj txoj hmoo, nws tus txiv kuj yog tau tas sim neej lawm, ces nws kuj yog ib tug poj ntsuam, ces nws thiaj li tau los mus yuav nws tus txiv uas yog Vam no no na. Ces thaum uas nws los mus yuav nws tus txiv hu ua Vam no no ces ua li cas nws tus txiv no mas yeej yog ib tug txiv neej tiag, tiam sis mas lub sij hawm thaum uas los mus nrog nws pw rau saum txaj saum chaw ntawd no ces nws yeej muaj ib zaug txiv los lawm, ces nws tus txiv uas nram ntej uas yog tau tuag ntawd lawm nrog nws pw nyob rau saum txaj saum chaw ntawd mas yeej txawv uas nws tus txiv uas yog Vam no nws los mus yuav no no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas nws tus txiv no los nrog nws pw ces yeej yog hais tias pw zoo li uas tsis txaus siab los yog pw tas los zoo li tsis kaj siab tsis zoo lub siab li no los mas. Ces nyob rau ntawm tus niam tsev no nws thiaj li muaj tsis tau me nyuam, los yog tus txiv muaj tsis tau me nyuam rau tus niam tsev no. Ces tus niam tsev no nws kuj yog xav hais tias ntshe tsam ib ntsis ho yog tim nws, ces kuj tau coj tus txiv mus soj ntsuam nram tsev kho mob no na. Ces cov kws kho mob lawv kuj yog hais tias tus txiv nws tsis muaj kab me nyuam, thiab nws cov uas dej ntawd kuj yog ib co dej hais tias ntshiab ntshiab thiab tsawg tsawg xwb, ces ua rau nws lub cev txiv neej ntawd tsis tuaj txaus, ces nws tsis muaj zog no na. Ces thiaj li ua rau uas nws muaj tsis tau kab me nyuam, ces thiaj tsis, nws los nrog tus niam pw los yog nkawd ob niam txiv no muaj kev niam txiv nyob rau saum txaj saum chaw los yog nkawd ho xav tau me nyuam los nws thiaj li yuav ua tsis tau kom uas tus niam tsev los yog tus poj niam no nws muaj me nyuam. Ces thaum uas tus poj niam no nws coj tus txiv coj mus kuaj nyob rau nram tsev kho mob ces nws paub tseeb khav li ntawd lawm, ces nws kuj tau muaj qhov tias ntshai tsam nyob rau yav laus tom ntej tsis muaj me tub me nyuam uas yuav los mus saib xyuas, ces nws thiaj li tau khwv tau ib lub tswv yim hais tias yog li no ces tej zaum uas nws yuav nyiag nrog lwm tus txiv neej sab nraud ua txij ua nkawm los yog ua kev nkauj kev nraug es kom nws ho muaj me nyuam los yog nws cev xeeb tub no ces kom muaj ib tug me nyuam tso nws mam li ho tsum no na yom. Ces nws yuav tsis ua nrauj nws tus txiv no, vim rau qhov tias nws tau ua poj ntsuam los ces tej nyab tej nus lawv los tsis tshua hlub thiab lawv kuj yog hais lus saib tsis tshua taus nws thiab, ces nws kuj yog tau txiav txim kawg nkaus li thiaj li los mus yuav nws tus txiv uas yog Vam no no na. Ces thaum uas nws xav tau li no ces nws kuj txawm uas nim no mus ua teb, ces tus txiv uas uas yog nws tus txiv huab vam no los kuj uas tsis tshua nrog nws mus rau pem teb los yog tsis tshua pab nws mus liaj mus teb thiab no los mas. Ces nws tus txiv ces niaj hnub mus yug nyuj saib npe es noj zaub tej xwb. Ces ua thiab ua ces ua rau ntawm tus niam tsev no nws kuj yog mus mus ces kuj tau ntsib lawv ib tug txiv tsev. Ces tus txiv tsev ntawd los kuj yog ib tug neeg uas kheev tham kawg thiab no na. Ces cia li nrog tus niam tsev no nkawd kuj tau sib sib tham ces ua rau tus niam tsev no cia li swm lawv tus txiv tsev ntawd. Ces tus txiv tsev ntawd los nws kuj mus yos hav zoov tej tua tau nas tau noog los tej thaum nws los txog pem teb, ces tus niam tsev no nws ib leeg tuaj ua teb xwb ces lawv tus txiv tsev ntawd yeej nqa nas coj los mus tseev coj los mus ua rau tus niam tsev no noj tag ces nws mam ho los mus rau nram nws cov niam tub los yog los mus rau nram nws daim teb thiab. Ces ua ces tus niam tsev no nws cia li swm lawv tus txiv tsev ntawd ces nws cia li kam muab nws lub cev ntawd rau uas tus txiv tsev ntawd los yog nws tau nrog lawv tus txiv tsev ntawd pw no na. Ces pw thiab pw ces thaum no ua rau uas tus niam tsev no nws mloog tau tias nrog lawv tus txiv tsev ntawd pw zoo tshaj qhov uas nws nrog nws tus txiv pw thiab. Thaum uas nrog lawv tus txiv ntawd pw tas ces ua rau nws zoo siab thiab kaj siab tshaj qhov uas nws los nrog nws tus txiv pw. Vim rau qhov tias nws tus txiv no ces tsis muaj kab me nyuam thiab cov dej ntawd nws tsis muaj zog, ces ua rau lub sij hawm thaum tus txiv nrog nws pw los pw tas zoo li uas tsis zoo siab los yog tsis txaus siab no los mas yom. Ces thiaj li ua rau tus niam tsev no cia li tseg tsis tau lawv tus txiv tsev ntawd li lawm no na. Tiam sis mas xyov yog ua li cas thaum uas nkawd sib ntsib los yog thaum nkawd pheej pw ua ke nyiag uas nim no nyob ua ke, pw ua ke li ntawd, ua ke niam txiv li ntawd ces ho tsis ncaj rau lub sij hawm thaum uas tus niam tsev no nws coj khaub ncaws thiab ces cia li muaj tsis tau me nyuam thiab no na. Ces tus niam tsev no nws pheej niaj hnub tuaj mus pem teb ces muaj hnub uas tus txiv yuav tuaj mus ntes tau ntawd ces nws kuj txawm tua tau ib tug qaib no. Ces txawm muab tus qaib ntawd phua ib sab coj los rau nkawd ob niam txiv noj tshais ntawd tas ces tus niam cia li ntim ib sab qaib ntawd mus rau pem teb lawm. Ces nyob rau hnub ntawd mas ntshe ua li tej laus hais ntshe yog uas dab ua siab thiab lawm cas, tus txiv nws cia li ho tsis mus uas yug nyuj los yog cia li tsis mus tso npe thiab mus tso nyuj noj zaub lawm no na. Hnub ntawd ces nws cia li mus muab cov nyuj thiab cov npe ntawd lab tag, ces nws cia tus poj niam mus pem teb ua ntej lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum yav twb yuav tav su thaj tsam li ntawm 10 moos ntawd, ces nws mam li lawv tus poj niam qab mus txog rau pem teb ntawd ces nyob rau thaum uas nws mus txog rau pem teb ntawd ces twb yog 11 moos mus 45 nas this ze rau 12 moos ntawd. Ces tus poj niam kuj tau los mus so nyob rau nram tsev teb lawm no na. Ces thaum uas nws pom nws tus poj niam los rau nram tsev teb ntawd ces yeej pom tus poj niam ib leeg xwb. Tiam sis mas nws kuj yog hais tias txog nraum ntawm uas luag teb ntawm txoj kev nqis mus rau nram daim teb ntawd ces nws kuj tau zaum li ntawd soj nws tus poj niam thiab seb yog ua li cas tus poj niam ho ntim kiag sab qaib ntawd tuaj mus rau pem teb lawm es ho tsis txiav ib qho tseg rau tus txiv li thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas nws txawm xav tau li ntawd ces nws zaum nyob rau ntawm uas luag teb ntawd ces txawm pom ib tug txiv neej. Ces nyob rau ntawm tus txiv neej ntawd mas tus niam tsev no nws tus txiv yeej paub zoo no na, yog ib tug txiv tsev uas yog nyob rau hauv lawv lub zos ntawd thiab yog lawv cov uas nim no kwv tij Hmoob Xyooj no. Ces kuj yog tau los puag nram uas qab teb uas los nram nws daim teb nce los mus rau ntawm tus niam tsev no thiab nws tus txiv nkawd daim teb ntawd no mas. Ces thaum nce los mus txog rau ntawd ces kuj pom tus txiv tsev ntawd nkag los mus rau hauv tus niam tsev no thiab nws tus txiv nkawd lub tsev teb ntawd ces los nrog tus niam tsev no noj su tas ces nkawd cia li nce chaw ces cia li pw ua kev niam txiv nruab hnub nruab nrig no los mas. Ces tus txiv cia li nim no dhia pem no mus txog ces tus txiv cia li mus muab nkawd ntes tau ces muab coj los txog rau nram zos ces tham rau kwv tij ces lawv kuj los mus sib hais nyob rau tom uas kwv tij xwb twb tsis hais mus txog rau tom uas tswv zos no na. Ces lawv kuj yog tau hu kwv tij tuaj ces kuj tau tuaj mus sib thov sib hais ces tus txiv kuj yog tau muab tus hluas nraug nplua los mus kho tus txiv, los yog cov kwv tij kuj pab tus txiv los mus tham ces nplua lawv tus txiv tsev ntawd los mus kho tus txiv yog 32 lab. Ces nyob rau ntawm tus txiv nws kuj tsis kam nrauj tus poj niam thiab cov kwv tij sawv daws kuj yog hais tias yog nws tus poj niam no tau uas deev hluas nraug los yog tau ua li no lawm ces kom muab nrauj es tsis txhob yuav lawm, txawm yuav los yeej mus tsis txog qhov rau qhov twg lawm vim rau qhov tias poj niam ces yog nws tau uas mus nrog lwm tus ua plees ua yiag li no ces nws yeej tsis muaj lub siab los yog pluaj siab uas yuav hlub yus li lawm ces kom muab nrauj no na. Tiam sis mas tus txiv nws tsis kam nrauj li ces ua rau ntawm tus niam tsev los yog tus poj niam no nws kuj yog poob ntsej poob muag ces nws tsis kam yuav tus txiv lawm thiab. Ces nws thiaj li yuav uas khiav tuaj mus rau tom neej tsa, ces tej zaum nws yuav txiav txim siab muab tus txiv no nrauj los yog muab tus txiv no tso tseg tso ib puas tsav yam txij li yam uas nws los nrog tus txiv khwv es nkawd ob niam txiv no khwv tau ces nws yeej tso tseg rau tus txiv tag nrho, hnav tib cev khaub ncaws ntawm nws lub cev ntawd thiab nqa lub xov tooj tawm hauv uas tus txiv lub neej ntawd mus xwb. Ces tus txiv tsis kam li no na, ces tus niam tsev no lawv kuj yog hais los mus tau ib hnub nkaus ces tus niam tsev no nws thiaj li tau txiav txim siab tias tej zaum nws yuav tuaj mus rau tom neej tsa tso phem thiab zoo los yog tuaj mus txog rau tod es tus txiv tsis tseev no ces kawg mus rau hauv nom hauv tswv seb lawv yuav hais li cas lawm xwb. Ces nyob rau ntawm uas tus txiv tsis kam li ces ua ua ces tus niam tsev no nws thiaj li tias yuav los yuav los yog nyob los kuj nyob, ces tus niam tsev no thiaj li lees lo lus no ces ua rau cov kwv tij sawv daws kuj mus vaj mus tsev tag. Ces nyob rau hnub ntawd lawv sib hais los mus txog tsaus ntuj, tus niam tsev no los mus nrog tus txiv nyob hmo ntawd ib hmos ces tus txiv nrog tus niam tsev no pw los nws yeej tsis muaj qhov hais tias muaj siab nrog tus txiv ua kev niam txiv saum txaj saum chaw li no mas yom. Vim rau qhov tias tus txiv twb mus ntes tau li ntawd ces kuj ua ib qho tias ua rau tus niam tsev no nws kuj txaj muag rau nws tus kheej thiab kuj yog ib qho tias tus txiv no nws kuj ua tsis zoo li lawv tus txiv tsev los yog ua rau nws tsis muaj kev zoo siab thiab tsis zoo nyob li ntawd thiab no los mas, ces nws thiaj li tsis muaj qhov tias muaj siab rau tus txiv uas yog yuav nrog tus txiv ua kev niam txiv saum txaj saum chaw li lawm. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd ob niam txiv kuj yog pw ua ke kaj ntug nyob rau hnub tshiab ntawd, ces tus niam tsev no nws thiaj li tau uas tu nws tej uas khaub ncaws dog dig thiab nqa xov tooj ces nws yuav tuaj mus rau tom neej tsa. Ces tus txiv tsis pub tuaj mus no na, ces tus niam tsev no dwb tuaj mus ces tus txiv thiaj li tau muab caum tau ces tus txiv no muab ntaus, ces nws kuj raug tus txiv xuas qws ntaus rau nrab qaum li qhov uas nej pom nyob rau daim duab ntawm no uas yog nws niam uas yog niam tais tau muab yaws ntawm lub tsho ntawm nrab qaum no na, ces kuj yog tau rho ob qws ces kuj yog doog siav tag, ces kuj ntaus rau sab pwg thiab ntaus rau ob sab ntsag, thiab tau npuaj qhov ncauj, thiab tau tsoo ob sab tes, thiab kuj yog hais tias tau muab uas nim no qws los mus lij nws qhov khoom poj niam los yog ntaus ob ceg ntawd thiab no na. Tiam sis mas ntaus nws ob ceg ntawd no ces kuj yog tias tsis raug rau nws qhov chaw mos los yog tsis raug rau nws qhov khoom poj niam ntawd, kuj yog raug rau sab pob tais ntawd xwb ces kuj mob kawg li thiab no. Ces thaum tuaj mus, thaum uas nws raug tus txiv ntaus li ntawd tag ces kuj tias tom thawj muaj neeg los mus pom ces lawv thiaj li tau los mus cheem ces muab tus txiv rub cia ces lawv kuj tau muab tus niam tsev no thauj xa tuaj mus txog rau tom uas neej tsa los yog tuaj mus txog rau tom niam thiab txiv. Ces nyob rau ntawm uas tus niam tsev no thiab nws tus txiv nkawd qhov teeb meem uas yog tus txiv tau muab tus niam tsev no ntaus zaum no ces kuj tseem uas tsis tau sib tham li no na. Tsis tau sib tham li ces kuj tseem tsis tau sib kho hais tias seb tus uas neej tsa ne ho yuav muab tus txiv nplua npaum li cas los mus kho tus niam tsev no thiab. Mas kuj tseem tsis tau paub qhov no, tiam sis mas tus niam uas yog tus niam tsev no nws niam uas yog niam tais ntawd kuj tau muab qhov teeb meem no xa tuaj rau kuv kom muab tham seb uas nyob rau ntawm uas nws tus ntxhais los yog tus niam tsev no ne, nws tus txiv tsis kam nrauj es nws ho tau yuav dwb tuaj mus li no es ho cia li raug tus txiv muab ntaus li no ne, nws ho puas yuav muaj cai uas yuav foob tus txiv thiab yuav hais tus txiv no na yom. Ces kuj yog ib qho tias nyob rau ntawm tus niam tais kuj yog hlub nws tus ntxhais kawg li thiab, tiam sis mas nws cov uas nyab nus nrog rau yawm txiv lawv ces lawv kuj tsis pab dab tsi li no na, vim rau qhov tias lawv kuj hais tias tsuas nrog nws nrhiav nws kev mob xwb ces kav liam, ces lawv yeej tsis pab uas nim no tsa tus niam tsev los yog tus ntxhais no cai li no no mas, ces yeej tsis tau paub hais tias xyov lawv tseem yuav sib tham li cas. Ces tus niam tais thiaj li tau muab xa tuaj rau kuv tham, ces kuv kuj muab tham raws li qhov uas tus niam tais nws muab xa tuaj rau kuv, es kuv muab tham pub rau niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws cov nyob rau saum huab cua no peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm caij nyoog no xwb. Mas nyob rau hnub no tuaj ntsib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, kuv kuj muab qhov teeb meem no coj los mus tham thiab xaus tso tseg li no. Es nyob rau thaum kawg no kuj yog thov kom nej tsoom mloog cov saib cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws kom tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub sij hawm caij nyoog no. Es peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm, nyob zoo nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov hmov thiab tshua.